agus Corcaigh a tartaig Míchéal an Míchéal se tan farc arouse and down Mumhan agus na tilhaid se lasta na slúte fós a balúisteach agus sin ag súl go mór leis an caibhlant idir An Clár agus Corcaigh an sa Iomána Tráchtaire. Deis a goingim súla caf chun caig ar na fórna bheith a tosnú Tráchtaire agus tosnúid leis an fór an áitiúil Corcaigh. Tá négein dachra déint go dain ag Ben O'Connor ón fór na cail i gona limaní hí Spórt an Gael an teacht an Chicago agus deis ag séisir a bhí gimmert le honscoil Corcaigh agus le MTU tosnú an sa Tráchtaire. Páidí O'Sullivan a sig sa cúl ar gona cosisiúd. Bertella, Mask and Lena Lawn Coola, Darrow Sullivan agus Shane Kingston. Sinead Shane Kingston, Valja Norris, Veda School Bert, le Hannam Shane Kingston, ag immer de Corcaigh an sa Tráchtaire. Tai ag lehéidí 8 and 2 mís Lena Lawn Parka de Corcaigh Tráchtaire. Ben Cunningham comá go cuman fiún bar an éif bhí sé immer leis an ollscoil an teacht an Chicago agus sé Shane Kingston ón Douglas atá mar chaptéin an sa Tráchtaire agus ahrú déanana déanta ón Glóir Fógraigh Alan Walsh ó Count Turkey caitheamh ibre fehadó istigh in óna Jack Leahy. Tá idir taí agus óga ránathe ag fuair An Clár agus an banisteoir Brian Lohan ag tardeis do roiint imreoirí nua cé bhfuil go leor anamna costigan go mbeadh seanachna ag dtíana ortha an cúlbáir na meas sinna Íomhar Cuilig an ón vehicle. Adam Hogan freisin mar cúlaí istigh ag Caithfidh Rodó agus Conor Cleary mar lán cúlaí ach anamna go lua le héidí fiacra ó Brian agus Aidan fáil i meas na gosantóirí den Clár an sa Tráchtaire. Siad Oran Cahill agus Ryan Taylor an bheirt hosnóig go Lár Parka de bhaintear dal gas agus ahrú déanta níl fear chruthdánaí cearna Cahill Malone ar fáil an tús sé léchún den Clár ag caitheamh ibre fiche sé Tony Kelly i dhiocra go seachan áitiúd agus tosathe maithe well go leor anamna nua freisin Senan Dunford, Colm O'Mara agus Keith Smith istigh sa Lena Lawn tosaigh don Clár an sa Tráchtaire. Se tan slú a balúisteach I gcónaí an socraithe mála an Tráchtaire go háling ar fad 8 géim Celsius agus an farc go maith agus mar derm se daoine ag súl go mór leis an gaibhlant é fécint ar cá seas an cuasaí. Well, ag stad seo, bhí buan chéad lá ag maintear An Clár gona limaní in san tulach, seachtain ón sacran atá dúra cata 3 gona 3 agus go dain cúl déanach ó bhuile éiricha ag Mark Rogers a thugann buada ar An Clár an Tráchtaire áirithe sin agus an son ar a déhheile agus Corcaigh Hashlíidir dí Páirt na Gael an teacht an Chicago agus cé raidir omíoch go más chéad lá in san tarna leis sin haring limnach lóth agus go leor imreoirí le taithí na blianta ag limnach héna 28 gona 6 cúlín díg bheanna go deire agus bud dozéin cúlín ag limnach an Tráchtaire áirithe sin. An rud a chiallaíonn sé sin, tá sa goin go cintethe, tá Port Láir go cáilthe an cléthe cheannis a bheith arsúil dé Sathring ach an cheist cé bheith glótha tá rogha idir Corcaigh An Clár agus limnach tá sa an Clár má bhún siad nó má bhíon cóscóracha is leor sin. De Corcaigh caitheadh siad bua 9 gúlín agus 5 a bheith cá chun $18 cléthe ceannis ach má bhún siad agus é níos lúná sin siad limnach aracha go raid ag a bar Grúpa B. Má se sin é mar dheas an cuasaí an sá tá muid beag na cholah an sá i mála sin réiteoir Tráchtaire ná fear limaní Johnny Murphy agus ní fadanis le go gatha sé an slitir isteach nuair a gachtainna ins na háiteacha cearta ag is léir go bhfuil chuidasna Himmerhorí tá rán sa Tráchtaire le héití Tony Kelly agus mar sin go de spáin sé go bhfuil ann ag gimmert in cluichí ag tastáil an sa going Iomána. Gachard Olivan sa Iomána Triconóid go daintá in leat na Iomána is Sraith an mún agus é sin Catisteach an son ag an réiteoir Johnny Murphy ó limna Céad Sullivan son ag an Clár dinta go maith ag Nilo fearr le ríist anam na nua choristeach ag Brian Lohan deisir cúlín an count son tamán tisteach ag ag deire ar héamh na lábha clé agus ar fóríl Céad Shanson son ag an Clár agus ar fóríl agus tré cosisiúd tá sé anna hácht an dáhéamh ag an tudin flion immerthirí nua riad
to Sraith tosnú go dain seachtain ón Domhnach beag seo atá le teacht. Ceann má imime trasnan sonnig Brian Keating agus Corcaigh gur teachtar an scóráil an sá. A rís deisteach go leor im as a hosig ag ceannis maníocht na héireann na hibredá an Noréis. Go Mumhan son ag An Clár agus seans go siúd teachtar an únsaí Babhta le ar Taifead tá fad go leor leis a gceann áirithe so sin ceist bhfuil crinnes tá go dain tá sé sin tomáinte thar an trasnán an ag An Clár beag duine atá tris taistil den amach ó chunta An Clár an sa ach cholín aimsethe an son agus dinta go amach go siúd Corcaigh gine sigur sin a raigart. Brúan son atá spás beidir ágra thuisteig. Teacht amach gur sin a smachú agus tá sé dinta go amach an lántasí sin é Sean Desmond tá an ceann an áfach ar héamh na lábha clé má sé ceann ar fóríl ag an dáhéamh sá ach an chéad agus beiste gúrig dultín cléthe ceannis dar an óníir blion únta go Noracha agus ní reirgló teacht amach a Spórtas na mún treis craobh na héir na bhuachan go daine an bblion ribh sin ach an sá an bliana tá fánárthe tús machar leis an blian agus an puck sleasa sin go deire tucha I bhábhar Corcaigh le Corcaigh Brian Keating tan faring an níos túisce na madna glanta agus sin ag go deire bhábhar An Clár agus teach an tosagan son Niall O'Farrell ó leathan agus ibre tríd an son spás Cruthaigh Conor Cleary le chuirna sé héin sé siúd agus ó an catholic Casa Hart an son dín Luain Cooley sinna Conor Cleary agus ag scuile le hiíreacht Míchéal agus tá ceann Míchéal an son ag Clár An Clár agus Corcaigh ceann leis an pucamach ag Páidí O'Sullivan ó chumann an aithrí Néil ar nó bhí Brian Saunders down an teachtain Chicago deis an teachtain seo ag O'Sullivan tá seans ag Corcaigh agus Alan Walsh an ceann son ag Darling san á contar te caiig an cúlbára teacht amach agus Íomhar Quilligan tá taithí go siúd glanta go dtí Conor Cleary agus An Clár beáín dain séireach an son ach ag go deire ar an lohéis sin a glanna agus an nóna tá deis scórála ón Taifead ach tá sé sin na methe ar héamh na lábha deis sin gá seansan is tá caiilte agus ag go deire ar fóríl rís An Clár agus ochras ardón tú spás Cruthaigh Ryan Taylor ach an numracha spás tu go dó beidir agus ag go deire an tríú ceanna tá mithir stré an son ag An Clár ach tá si tá spáin go an lo ceannas seachtú mbliain an sothim mbliana agus sé John Kiley an fear is an son agus stad agus dígras number 2 Berta Corcaigh ag iarraigh de stoppa hálachttá Calís fechan son ag an réiteoir agus sin ag go deire le dul I bhábhar Corcaigh agus ag go deire an réiteoir ag iarraigh sin a bhagad chun tosaigh agus bulas ar bheith ann ag go deire leis Corcaigh fós tóir ar agéad scórantá trí chéanga sa chéile ag An Clár ag tús atá seantanis ag Corcaigh agus an réiteoir dúrcha dul seach an leabhart le cúpla imreoir as well rointin a stracha agus a tarraingt sa chéile ach ag go deire tá gach ní thurnáis agus socraithe agus olbhanis ceann sa choristeach ag Ben Cunningham ó chumann fionn bar an éfa ach níl cruinne sa geile sé géad iirecht ar héamh na lábha deise agus ar fóríl leis cúgnómad caitansa agus an Luain Cooley Conor Cleary chun An Clár chur ar an únsaí Babhta le tá Corcaigh gur brethra gan son ach deachreachtaí
is sin na smachtú agus tá sé chuige deir oberhádénta eaten to me agus dar nó crave na pelle búte ag cumann fin barné fa Corcaigh comá am líana a clise chur hin san clé canis kick dénach a gine daingan í chúsin brise ag deir dí Shane Kingston Valionor Ibrahim Trigadi Ben Cunningham deisig fear cumann fin barné fa tá sé last up an son ag fósadal trín come on Orden son ní léon bhfuil le séir ar an réitor híl me gribh chuirsteach Orden son ar Cunningham ach an réitor Johnny Murphy ó limnach ag scuile leis an immert agus an Clár déanamh go má chun teachtamach Babhta eile le sellh. Spás a ríise six a lorich or an Cahlo éire óg sin níd champíní ómáníocht agus Pelagadain sa Clár am lína díhalahú mahan son ag Ethan Toomey agus an count son Ibrahim Tríd beidir goil scóir neis ag teachta Corcaigh ceanna hastín count Garrett Ibrahim Tríd ach ní dulgurh mór an dína réig is stigan son tá lán cúlí sínta Alan Walsh is ar an tarn iirecht an beidir go meid an tríú iirecht ag tastáil tan slitter stig ag deir áf Harnash ag an Clár agus deis agus sin brúan son ó Sean Desmond ach brú míid leach deir an réitor agus cílinn se sin go meid an buile séir amach le teacht ag an Clár trí cúlín fós go siúd gan éon scór fós ag Corcaigh. Leis an ceansa tócha ag Dermot Ryan go leor gló agus mar sin an sosa mosca Tráchtaire ach ag deire Íomhar Quilligan ag scuile fé ach an cosantóir chun tosaigh ach níor dheimsigh sé an slitter fágann sé deis ag an Clár ach tá an count son ag deire ar dheis agus ar fóríl agus an réitor dúirc ag cinú an son go bhfuil sé sin ar Sraith chumá ceirc ag an is sean tá caiilte ag an Clár. Pacamacadín taobhsá. I deir an Clár chun tosca ríis ba siad sásta go má leis an tústa choir le cuasaí ansá. Obair le déanamh stig off an slán níon an cosantóir stig míán san ar an lán cúlí Darragh O'Leary fágann sé deis ag an Clár seaastan chúla hain siad beidir bhfuil seansa stig an son ag Keith Smith an countsa Costa agus an muir ag caint leis an muir eile sásta go deire tá sé sin tamánta thar an seaastan ag Smith agus cílíonn sé sin go bhfuil sé nómad caite ansá nó seach nómad go Leicadain tá caite agus ní léon scór fós ag Corcaigh tá ceithre cúlín chláirithe ag na cuairtóirí ansá. And is díreach tríd an lár ag Corcaigh ach an pass sin bocht agus speise sin éasca ag éan fáil. Ach obair le déanamh sin an clanna díhalabh agus tá seansanis ag Corcaigh Walsh ag Garrett Tríd Aidan Walsh Alan Walsh a sé stoppa bhí seansan son ach léite Harnash ag an réitor agus biúda Alan Walsh sin riil ach ag deire feice ag an réitor go raibh chuiriseach agus ag Garrett Tríd beag deisníos cóngríd an cúl ag deire ag an Clár ag Corcaigh agus seansa go siúd ag deire an bhearna oscailt an réitor ag leirlit den ag an son comá ach seans glórbhar an son ag Alan Walsh count Turk. Leis tá sé seo éasca go maith ag Ben Cunningham agus an deis go siúd a chéad cúlín agus an chéad cúlín ag Corcaigh an Sotranóna héna fé hocht gona héna sédíag a chaileidir gona limní an teachtain sichata Beis na gurta spántas níos fear an Sotranóna an chéad cúlín aimse thug sé 8 nómad go lethortha ach ag deire tá sé sin slánathe go héasca ag Ben Cunningham agus cúntas Corcaigh oscailt ansá. Leis an áda hain si tá an Clár déanamh go maithir Dave Howden Fark. Brúne seo Corcaigh teoir cosantóir géir an slitter Galternash. Clipper Dimmerhorí Johnny Murphy sásta ligan seo teachtaire as a stúm féin agus ag deire Corcaigh déanamh dóhann sibh Galternash an son. Agus sin sa 10 nómad chuinnig gur 3 nómad an taobh bheith an sá i mala slú das ball heisteach ach tá cailís feic an son ag Johnny Murphy agus beag an bula séirigh teacht dá bhar ag Corcaigh. Leis sin cúlbára Páidí O'Sullivan dúcha go níos chuna count an hógant. Agus le bula mápa siagsúil an count an chuirteach dí imime le cearnóga tá Alan Walsh féic an dain séirigh stigeann. Se tá síocháin ar héamh na lámh clé go sin a fearramach tá slú as ball heisteach an sodí mala Tráchtaire Guile na Iomána ag tús na bliana ganín cheist. Ag go leor an Luchland ag deire Irene le Tom Hanley sin na chur Harnash
ach bhí Tráchtaire agus an brenn aga meid bulas ar eile le teacht Corcaigh agus Ben Cunningham chuna ceann san na hógan tar ríist. Leis an ceann beidir níos deachran an chéad ceann bhí aige i líon géir go maith. Ach, Taifead an lína cúig féidir go seaca. Lóhanna cuithe ina chuine sa chéad lehananta ach ní mór an é mar lóhanna in áíire agus ba sé agsúil más féidir an ceann san na chróirú thar an trasnán agus an bhearna a leidú go dtí gá chúlaí na tógad chud ama mar dhéanann sé i gcónaí an ceann san ag casa leistigh den go maith san ag Ben Cunningham an tarna óbhfuilí saoire agus cílíonn sé sin inis go bhfuil gá ceanna sa chéile Corcaigh cearan ag dó. Na siúpar tríd ag Diarmuid Ryan ach léit go maith an san ag Corcaigh ag teacht dígur níos san immert an son ag sé cúpla nómad ar socrú ach tá cléig oscail sús beáin in dómhan is agus stad áir seo. Fad na talúna tarranta go bhábhar Corcaigh agus Alan Walsh bhí deisir cúlíos túisce obair bha dhéanamh an son agus an fearra a dhéanamh ag fiacró brian ach ag deire tá chalís gléitar neis go réitor Johnny Murphy agus beag deis scórála eile an son ag Ben Cunningham ach tá Alan Walsh contúirteach fear ceantar bhí lá maithan son dar nó ag éiad na éileir na parcha don ghailteacht i parc an Corcaigh ach tá Alan ag immer gomadómh an so tránóna agus deis inis ag Corcaigh an bhearna is lú a chuidir na fórna antá. Réitor ag leir le cúpla mar thortúach ag iarraigh go dúnóí ruirtaí síos tá sé sportúil go mar cléthe go dtí seo agus an dáhéamh ó luhúd an comórta Sraith chuoine caiith Corcaigh bua négúlín agus fithe bhaintach má hasúnú cáilútín cléthe cheannis ar an damhnach nuair an sacran go dain ach be siad brasás le taspáintas má agus bua más féidir inis Ben Cunningham. Tá dá chúlín dearnach aimse aige. Is go me sé sás an cúlín na hógant be go dain sin an tríú cúlín agus siúd as sa chéile agus brab na súla inis ní leachtar ach an bhearnas luúan sá. Leis Pocamach Gardansá go dtí Diarmuid Ryan. In áirte hain siad ach an brise go deireh ábhar Corcaigh agus Ethan túmigh léamh an ceann san go maith. Caiilte áfach Tony Kelly ar teacht seach san immert an son. Tasna Trónóna an calmalón útach le héidí Kelly bheith ar fáil ríist an Clár im líon agus an rud a hastín ó Brian Lohan é bheith aclaí agus réig nuair bheith an comórtas Sraith ach níos a háchtaí ar fad nuair bheith comórtas na múna tasnú gan Ryan seachtaí deisinis ag Senan Dunford ón tubbar an ceann sa seoltaisteach agus scór maithan son ag an Clár. Cúgan ag a trí. Ceann Gardan son agus níos sin dul bhar Corcaigh go dtí seo. Ach an ceann son ag a deire ar neise Corcaigh agus an buntáiste tucha agus cílíonn sé sin inis go mbeidh deise le ag Corcaigh tá si dul ar neis cúpla céim chuna ceann san na hógant Ethan Toomey atá chuna ceann san na hógant dóibh. Tá Ben Cunningham a déanamh ruch maithe stig beidir me se beáin number chuta ach ag deire jo sé an slitter agus tá sé ige mar choúter Conor Cleary Cunningham ag garish tá trí cúlín as i chéile ó bhfuilí séiriige an ceann san chur neis beidir bhfuil deis scórála ó nimmer teag Corcaigh tá ceann san ag taistil ach ag deire tá sé mithe ar clé agus ar fóríil sin trí ceann de seansanna a is atá caiilte ag Corcaigh. Léite go maith ríiste an Clár. Si láidir go dtí seo Nilo Farrell den na nua agus ibrthe tríd ach beag sin san son ag Ciarán Dúlan é sin na smachtú agus a glanna Babhta eile de Corcaigh. Ag brethir anna chuid ó thaobh builí séir sa chéile, ní linn scór ó nimmer go dtí seo, beidir go tucha gine Gardan taobhlín na cumad leistigh, níl ag deir go ar neis an Clár agus obair bha an son ag an Clár tá si dígursach go maith agus ag deire an buile séir mealta agus tiit mar neis an son tá colmó mara fear clún leabhar tá seileamh aimse tá buile séir go nóthe agus ag deire de se leis ag an Clár dul ar an únsaí. Tá
adige, sin cheis bhfuil crinnes, ag taistil agus ag deire. Haran Chasnán scór maithige siúd. Ó bhfuil is éir, mimis gimmer te cuasaí pelle me an dáfuintige, a pa sé sásta ceann bhána thugant an son, agus sin cá ceann ma as i chéile an son An Clár, chu níd héna Haran Turneis, sé ag trí an tosaigh, agus ba siad sásta martá cuasaí go dtí se gan ag chuirteach ina lámh. Curthar aigur mégat an son An Clár agus brú an sonach obair ag deire ag Jack O'Connor os an Sar Sélig, tarnó curtha an Craibh amáíochta i Corcaigh imlíon na ibre tríd an son ag Ethan Toomey, tá ceansa ag tarlingt agus ríist, léite go má istigh an son, casa blochál iirecht agus curcamán den scá ag Adam Hógna ag deire ón Míchéal, tarnó taithí úntacha geisiúd ag immert leis An Clár agus ibreach ag deire go dtí Jack O'Neill, se chun An Clár Babhta eile, an clogurrá chuil sé nóméidtí catatá deismá scórála eile teachtasteach, agus tá sé sin teoratha Haran Chasnán an ríist. Tá iirechtaí míúilteach I bhfad ón cúil aimse An Clár an Seánóna agus an choimmert arás atra be siad brasásta leis an caint sin 7-3. Agus ag deire Corcaigh fósaigh fannacht an chéad scór ón gas ag Jack Nash mar tá tint ag Corcaigh. Nu an pula cúféidir a seaca nó, tá sé mithir fóríl. Má se an bula le teacht ag Íomhar Cuilligan. An Míchéal in iarthar chunta An Clár ceantar láidir na hamáníochta. Bliain bhacha go dain an ora. Tá sé sin a ríist teoir Haran Chasnán agus leití Jack O'Neill agus Diarmuid Ryan An Clár brasásta leis an taspáinte siúd go dtí se sin ceirceang as a chéile iniste aimse An Clár agus na sin tamach. Seach nóitíige tá chaite Górála ortha ceann gard go dtí Jack O'Neill féhrú agus ag deire tá an taobh lína chun an ceann bhuach an díreach búte agus an puck sleas go deire bhábhar Corcaigh agus seans go siúd inis. Dul agus ceann mar thugant go dtí Brian O'Sullivan. Nis obair cosanta déint an trosáig Ryan Taylor. Ríist leith na park ásáid an sa Iomána ag An Clár, bhítar cleachta go má rihré. Ceann sa smachta ar a Dave Howell agus tá ránach an pasa Hart agus ag deire tá siad sásta an ceanna thugant é héin agus ag deire tá sé sin Keith Smith agus An Clár, well, beidir bhfuil an cosint scuilte ag Corcaigh mar tá cuid scórna seo teacht anéis gur fad in san chéad le ag An Clár. Néigú Corcaigh Luain as a chéile cumá go deire ábhar An Clár bheith. An Clár sásta well, caithar seachrainte marthirí a bhí ag immert leis na hOllscoil an teachtain se agus béad ar óirí óga ach gára an méid cluichí atá á d'immert idir coláis mórtas Sraith comórtas na Sraith An Clár agus Diarmuid Gá ceann ma aimse gad tá an ceann san áfach ar dheis agus ar fóríl agus cúig sean san is tá caiilte An Clár. Ríist tá siad láidir san air, smacht go deas ag Niall O'Farrell. Corcaigh ag iarraidh brethir gan son, beir go méid an tarna sean san son acu. Cléithe Spórtúil ach an aonsáis foiir mar bheoch nuair chasan na fórna go hundúil ar chéile. Corcaigh inis an ceann sanna meisteach ach gan duine ná dúiríiste agus cum é sin agus ar neistómh ag bulas ar chalís nuair bhíon ceann sa scuilte seach. Agus fágadh sé deisiile de Corcaigh glúiseach de chuir le chéile dar nó banistóir nua stigam líana Ben O'Connor fear bhaile nua seantra tréis teachta seach agus chunrad trí bliana tucha tréis Pat Ryan fágant i ní dómh Craibh na hÉireann
chailúnt an tarna blin as chéile nóir agus tibredáin in Uachtar I Park an Corcaigh ag tá misneach a Corcaigh tá si de teacht féis agus tuigeann si go bhfuil aistear fós le teacht am lína tan ceann ag taistil nach ní bhuinig an spruch amach is gan sonta Alan Walsh nóir de héin se smachta ag Alan Walsh agus ag a deire chuir amach go le Tom Hanley ach ríist an Clár ag seasamh ród is stigan son agus deis teacht amach ba si drásásta leis an gosan de stigan son go dtí seo in Uachtar go cinnte ach an pass amach sin agus an glanna bocht tar nasin son ag Brian Keating ó bhailíonn cholig leistigh don son tá Shane Kingston tá mar captain an tá Sean Óna agus ibre tríd gas nasta deisir cúlín ag an lán tosí sin é Sean Desmond sin an chéad scór ón imirt cadí seo Sean Óna ag Corcaigh ag teacht ón lán tosíoch nachán na bhilrí Sean Desmond agus ceann a hastig gigéir ó Corcaigh go ní a Harrington Nations an cléthe ná gúlín na gine cethir. Tá an Clár déanamh go maith ríist agus Tony Kelly féchann to Norda deis scórála ag an bhathach fér ó bhaile agus tá sé ag Tony Kelly. Slú beag an Clár tá mé cinnti siúd atá sa áard feasa go hainge ar an nimmerthórsá agus an deithúlín inis aimsethe ag an Clár. Ríist Corcaigh féhrú teacht amach ag gur ag gáiltá sen an Dunford an Clár deachreaí réidir ag scuile leis an imirt agus ag a deire ar rion Corcaigh teacht amach tríd an lán cúlaí Dara O'Leary dí an Taifead beidir go seansel an tá ag Corcaigh tá spás agus spás go leor an son ag Ben Cunningham ach tá sé sin go bocht ar héamh lámh teise agus ar fóríl be cheart in oíir go meid scór ón éiric sin poc amach mar an son ag an Clár tá agmaid tastáil ní féidir ag a deir le Keith Smith sin a smachúir nuair a hastig tá sé ar an tríúirt an son aige agus ag a deir an pass tu chuneis agus ruúra dhéanamh is ag Diarmuid Ryan mar choú well Ben Cunningham bhí sé nacha leis atá sé sin éasca agus éasca go maithan son ag Diarmuid Ryan is stig leis héin go mór an so Sean Óna ach féchan spás a bhí tu an son don leachúlaí leir an creatlach agus cúlaí eile aimsin son ag Diarmuid Ryan. So guard on lína ach an puck slas go deirh over an Clár. Ganach Caracúlín ar Clár na scóra agus an clogar gohfuil 3 agus fithe caite. Réiteir Johnny Murphy dúrach ag luairc ar neiste go négant. Ní héana na smachú an sa reinta marthirí tart buile dá chéile ag go mé tús sam líon. Níl ceachtas na fórna se gírig irid agus airlacha chéile sa mála smachta go deas ag an Clár agus tá si de tuspáin níos fear in san chéad fithe nómad nó mar sin go dtí se ríist obairhádénta meas na gus an sanna Corcaigh chun an brú a chamád agus ag a deire Brian O'Sullivan ó ceann turcáilte ag glanna go dtí an Taifead smachta go deas ag Shane Kingston mar bhí mar an níos túisce tá Bert le hanam Shane Kingston or de Corcaigh an so Sean Óna sin éon captain dunacha an fearr le cosantóir se ó bhailionóra agus cinnte an son seoir cethir ón Clár dul seasna beag puck agus a sin a bhábhar Corcaigh. Corcaigh an a puck slash seo hógant ceir nómad agus fithe glog ná a héon díag ag an Clár ceir chúlín ag Corcaigh ganach beidir deisháin scórála ar chúla sin ag Alan Walsh agus ag a deir cinnte son Aidan Falls an áit ceart in san am ceart na súla buintear feich second áfach ag íomhar chuile ganach tá ama go leor an son sin na glanna agus a ríist an fearr sin Diarmuid Ryan ag stúrú cuasaí meas na gosantóirí hána sé de chamáin Corcaigh ag an puck slas ag an Clár. Fad na talún go dtí Jack O'Neill ní raibh sé omláin réigt an ceann san áfach agus ag a deire airíonn leis an Clár an ceann son a smachú agus tá si ag gar tríd an éascar fad an son bhfuil an cúlaí níl áfach ag a deire ar héamh na lámh clé agus ar fóríl an son ó iarach Ryan Taylor an séú ceanna tá mithir stréig an Clár cúig nómad fáchas sa chéad le ag an Clár breásásta mar heas an cuasaí agus tá sé Ethan Toomey agus chalís an son feice ag Johnny Murphy. Tarrington dhéanamh istigh an son
agus an puck séir dá thuir le teacht An Clár. San go dógadh siad íomhar chuilegan amach cé go bhfuil Diarmaid Ryan ag búlan i ceang seo go magadí seo. Don go bhág siad fé Ryan ag deire. Bula amach ag an bharón gratlach. Agus ba sé súlan ceantan a bheith turlingt ar rimmel le cearnóg an beidir go leannig sí léhi is si go dtí láh an cúl bóra ach ag deire imróirí is sa cearnóg. Paddy O'Sullivan cléig sin ceanta bhí brúir a tá bula séir amach ag Tráchtaire cum ag Corcaigh. Nád a héon díag ag An Clár. Ceithre cúlín tansa ag An Clár. Nu ag Corcaigh be ceirte marrád nád a héon díag ag An Clár. Agus in Nordas na frachan son a ríis ag Alan Walsh. Dinta cúpla boutan son Tráchtaire chuir stapan son ag Fiacro Prína capan an Luchland á túlan son ach an gháil sin arouse and down an pass go maith deire ach an féidir le Corcaigh Tura agus scóra aimsú as an glúise seo ba sé dachar ortha tá clippertanis treis ascart as sin agus ag deire san go méidir go leir Johnny Murphy an slitter na bhfuil sé sásta ligan seo Tráchtaire tá sé ag deire ach bhí seans glórmhar tá sé chun an slitter leir ag deire a cad é mar choáil ag Alan Walsh in Nordas néir chuúg sé an slitter aige ach ag deire an younger chuir sé pass mach isteach ar tháinig éon scóras ag deire ag Corcaigh. Nis catisteach agus Shellivernash ag Corcaigh agus deis trasna an chúl ach a ríist an cosint ag An Clár go maith agus an lús beidir níos móna aon rud eile tá lús maiste ganta beidir goil annach chuidénta in san obair réamh héas uair se chun a ríist tá brúansa tá beir cosintóra tá taringt agus strach a dhéanamh stigann agus beag buile éasca le teacht ag An Clár agus fécintir na scóirna tu go leor iartaí I bhfad an cúlaimse se an deis is fosa gardan chúla bheith An Clár agus teachta níos chuna ceantan hógan gur bheith óran cahal agus well ba siad mar dermse sásta go maith trí nómad tá fácha a gnáim agus deis gar go maith an cúl ag fuair an Brian Lohan tá sé well ní fitan mé dhéiscin fiú híos ar Dave Lína ag go bhfuil sé sásta go maith tá sé gglair leis an muir ar Dave Howell ach tá an deis ó bhuiile séir ag An Clár agus deis an bhearna hínaachtaí 8 gúlín mar tá dénta gan stró ná strain ar bihan son agus well tá An Clár ag an Corcaigh ach ní mór an agus Corcaigh in a sig glórigs Nis tá deis ag Brian O'Sullivan gan sa tomáta isteach ag bhar lár park atá muir sásta tá Luchlanta sásta sin níos fearr Corcaigh Har ceann Turk ag aimsú agus a ríist bhearna leidthe beagáín nád a dóigh le nád a cuaig ach a ríist cinnún pocamach mar gardan lína cumádtha leistigh a réigen ach a bhábhar an cosintóir agus Darrell O'Sullivan den Nainor nua teachta seach de Corcaigh an sa Tráchtaire. Nes sé sin léit go maith Adam Hogan. Tá idir chunta le blianta fada an pass choranáis agus glanta ag deire Dylan McMahon. Glana nach bhfuil thar molla berta, beidir bhfuil deisian is a Corcaigh rivan a dó glaham a tá spás croistigh ag Ben Cunningham. Dint go maith bhfuil Séra bhfuil ceann ó nimmerthe Cunningham an muir go stadéir hedult an bhrata ag deire tágadain sin gá ceann in imach nóman an son ag Corcaigh agus iad a chur críoch má leis a géad lehansa I mala. Sé cúlín is aá. Dúbal scór na nád a dó dhéag le sé cúlín. Íomhar chuilegan agus fécinn turn around a sé ceann áirithe sa tá slú má bailthe isteach an sa Tráchtaire chuine gúil Port Láirge cáil a hena héad an ceanne se bheith gur siúil Saharan agus ag stad seo siad An Clár a bheith mar raibh núidir a bheith leotha má jasan cuasaí fémar tá leath ar a leid fóstal dul an sá agus tá cinint go mbeidh tríd gorcaí sa tarna leis a chun a ríis Brian O'Sullivan fuair sé cúlín maith ó cíanamh a bhfuil le déanamh sig sa chúnge sin ins na secondtí dearnacha ní léon chórtha feicethe ó héamh am cútamh an gortaach ní dhéanam semach a beidh mórrán sa bheith is nach raibh mórrán stoppanna in san chéadla ach tá réiteoir dul isteach an son agus is dólam gur bhábhar Corcaigh bheith agus sé go dain
agus puck slasa dym sy'n mach atá gest. Nu an bulas bhfuil tá Ben Cunningham dul seasna agus tá sé tugad seach má se. Bulas déanaach rih letham ag Corcaigh agus beag Ben O'Connor sásta tá cúpla cléimar aige agus é na bhainisteoir ag Corcaigh agus tá na chéad ceann caiilte gona chluiste hallscoil a Corcaigh. An tarna ceann caiilte gona limaní an teacht an scata ach an trónóna tá si tnomíocht cinnte agus be sé glórig scór eile más féidir rih an brise agus Ben Cunningham le ceithre cúlín go dtí seo ag glórig cúlín ihar cúig tá sé sin aige agus tá sé crainn go maith ó na builíosair an 7 cúlín inis atá ag Corcaigh agus an fearspáir sin leite go dtí cúig cúlín. Chéad nó an cúta garta, ní léon chóra imhan ardach an chlár tre óran cahal ó inis atá sé lagíireachta sin go deire. Hána sé de chamáin an cúlbára Pátaí O'Sullivan, batúna sin bhí sé chun scuile leis nó bhí sé chun brethir ach bhí sé idir chóir le go deire agus sciirse do chamáin agus buile séir nó buile chúbhéidir go seaca éasca go má se go deire an chéad lethe bheith an chlár agus sé ihar dó díag Niall O'Farrell a thugad an ceansa agus seans an bhear na hína amach písin eile ag an chlár sa le méid an chéad leiste an tá. Leis Niall O'Farrell. Le lohanna cuithe ag taobhú leis dí mór an action eile chéimiid sa chéad leat an ceantas an casa den chúla go deire beidir go méid an brise contúirte go stig tá Corcaigh ina bheithe go stig agus tá dóhan déanta agus dóhan feice ag deire ag Johnny Murphy tá adóg le hama sétan san aige Corcaigh a Chatternash le 2 cúlín déanaach 3 cúlín déanaach go dain ag O'Sullivan a chilín ag an mission tá in Uachtar nád a dóíag an chlár seach ag Corcaigh action Babhta le Dave Howell tá fad go leor leis a gabhn áirithe so sin ceist bhfuil crinnes tá go dain tá sé sin tomáinte thar an trasnán an san chúla héin siad beidir bhfuil seansa stig an son ag Keith Smith an ceansa casta agus an muir ag caint leis an muir eile sásta go deire tá sé sin tomáinte fad nuair bheith comórtas na múna tosnú gan rein seachtaí deisinis ag Senan Dunford ón Tubert an ceansa seoltaisteach agus scór son ag an chlárá gúil sé nóméidtí catatá deismá scórála eile teachtasteach agus tá sé sin teoirithe thar an trasnán an ríis tá iarracht smachta ar a Dave Howell agus tá ránach an pasa thart agus ag a deire tá siad sásta an ceanna hógant é héin agus ag a deire tá Shane Kingston tá mar captain an Tránóna agus ibre tríd gus nasta deisir cúlín ag an lán tasí sin é Sean Desmond sin an chéad ríist agus Tony Kelly fiechan to Norda deis scórála ag an bhathach fér ó bhaile agus tá sé Tony Kelly agus ruúra dhéanamh ag Diarmuid Ryan Mark Holú well Ben Cunningham bhí sé nacha leis tá sé sin éasca agus éasca go maithan son ag Diarmuid Ryan is stig leis ó glahama tá spás cruthe stig ag Ben Cunningham dint go bhfuil séire bhfuil ceann ón imir Cunningham an muir go stadéir hedult an bhrata go deire tá go dain sin gá ceann
Caise gus Beidir fós go mac deis an buagáilt ach ní eachtar am a bheith léigh cean traham líon ach tá ann fós le dul agus deiseanis ag cúlíní maithe sa chéad leat an cean son ag taiste le cór na cuithe áfach ar fóríl an siú. Mátá a son in san tarna le Smith féimhrú agus díhalabhú nó geall bheith díhalabh ag deire ag Corcaigh ach chun carúla ná riar atá na tosathe in lína lán tosaigh ní Gardon lín tálann sa tráthnóna son ag sciúr thar go hainge bhuaile cúl over Corcaigh I'm Seach níl tinner fáilte go fóla smóin tógann chuid dáma mar dhéanann se le go héin bhuail Corcaigh agus McKinton fós Táirgim to Ganis le 3 score Máíocht a seach nó go le atá caiisisin san tarna le hansa mala.
Dylan McMahon. He should have smacked up Dermot Wright. Teacht in Shane Kingston and captain Brisha Tree chancing and captain Corcaigh and Sonny Gadera agus An Clár Dane of Cumma Teachttar Nash tarring squeal to better and Sonny Gadera Dermot Ryan ach fi Kalish Dinter shoot Keador agus Bullasair le Teacht ag Corcaigh and Cléad Council got of unta could Teacht Deireadh Carnash Comar and Emerald squeal to own Daw Have finish ag Eric Brehriganson Sean Desmond Favreau agus Clipperton Rory Teacht Shaw the Teacht Shocks Cléad Dakar a smachtú agus Trí Colleen idir na fórna, trí Míchéal an son Godain. I'm sure a Corcaigh. The Vidish Coolan Acre Vidish Gamahar Nations and Immerton saw. Nish and Kenta le Space attack the Shach and Glór attack Kalish and son Gaelta agus Asian le Teacht Evolver and Clár Dave Howell agus Hannah Fain at Ultrasnat on Nilo Farrell. Tashrishvet Gamadov le Bully Sarah Gadisha Tranona. Shistam gohfuil onadíle teacht seach mar iarn An Clár atá Godain. Léon chóras gléas méideach gotha ag fógurt onadathe go dtí seo cé go raibh ceol maithagóig níos túisce agus setlist bra chuir le chéile an son Góirí ag an again second cé há tristeach seach i fág na Parker Rain cumta Adam Hogan tá achhuid sé déanta tá nervhí Corcaigh níos fearr agus feabhsa go cinnte. Bragg Kings Bailú an son agus an trosá I me seach an leabhar an réitóra second cé tá I me seach an gur beidh cathal ní cathal Malone ach Iver a deisha sé Malone atá ann ach ag an risha ann I chearna agus an buile Sarah Gadera ag ben ochtaí de Corcaigh é nóidí a cata in san tarna le tá buile Sarah seo táchtach trí cheang as a chéile táim sin is Corcaigh deis an bhearna chuntúirteach sin de féire a choratra le córna gaotha. Shachung Ben Cunningham Colleen Gadi Shaw will an Sheo Countiga well on Lurig on Loch Lambton Yosik Shin go well on Sheo Agus go more in
Arnish Hernashti Trí Coolín. Corcaigh Gearig teacht ríisteach beidir rud a léman amach ná says aspa ceannartas nó tosach go háiritá Cunningham a déanamh seach níhil ó bhfuilí séire agus mar sin ach clúdach Harnash cuid bha a meas na gosantach tá si gaim go má beidir ó héobh tosathe taobh mod a sin ag taspáint an sá Tráchniúla tá cart eile inis le teacht mar go bhfuil Johnny Murphy dultín póca cool sa beag bula séir chomá le teacht in dhéag san Corcaigh son Brian O'Sullivan. Déanhigh Siú agus seach defriad nor hastín agus stad seo. An Clár den of Oberva Harnash meas na gosantóirí. Canson Garden Lína cumad leis digar chuméigent an son agus cansa fadhbanna talún ríist an Clár lán bhuiníach an son Harnash beidir céimena san reis agus an ceart an son céimena agus bula séir seo éascanis ag Corcaigh agus siad fé Cunningham é agus seans an bhearna sin chuiristeachtaí trí coolín Babhta bhain eile. Ar leithscéal cumá luachtaiste as an clúdach tá brisin sa clúdach nach bhfuil Trish Fark agus an sinna ón roach agus an countson ag Ben Cunningham tá Ben Cunningham amháin ar bar cuma sin príomhscórálaí ag Corcaigh an tuchtú gúlín aimse an son ag Corcaigh idir na Tásta clúiseach má chuir Míchéal an son agus ag deire sé Shane Mumhan ó chumann na Brataach tá Sraith an ceanson a chaimsiú an a díal má se tá dúr tuchaisteach ag An Clár ceithre chulín atar ríist. Well gach dawer agus cumar scé stad seo gur bín bheith lo countson ag dig den cúla an son pís trí an son ag an lán tosaí cíimiid again second cé a dheimsigh a Desmond an count of the Corcaigh agus Ardíirecht an son iad dul scór score an son má se ceithre chulín fós idir na fórna an Clár teacht go míid leachtar an réiteoir agus Corcaigh agus deise ag Ben Cunningham gur thug sé céimna sa reis an mullatá teachtú Johnny Murphy an son. Leis Cunningham an teacht amach a ríist. 8 gúlín ag fear chumann fion bar an éfa go dtí seo Tráchtaire. Príomhscórálaí Corcaigh agus tá spáintas má chuiristeach ón tús ar lábéidir nach bhfuil cuid eile na tosathe ag an leibhéile heastóch.
Anna Hespántas Útrán óna. Och, nómad go ná fáca an brisir na se Corcaigh. Léite go maith Brian Keating. Spás os a chórne se Ethan Toomey. Toomey the Corcaigh agus tá sé sin. Támánta Haran Tráchtaire aige. Spás crutha better than Géadúir le Tomlin son Corcaigh. Pass cliste. Isteach di Ethan Toomey. Agus a brabna súlni latrach péra ríist. Trí cang as Míchéal son Corcaigh. Puck amach a fada le Cathal Malone An Clár. Fum on Vainseoga Casagun of Míchéal son in order to Aaron son smacked the Gadas. Agus Rogers me Aaron son. V chance are cool. And Dent Gamashik and Sonic Poddy O'Sullivan. Better make a tarnish and Zimmerhori Schlauno. Agus Oberva cousin to Fayera Corcaigh. Deshik Brian O'Sullivan Eklana. Cade Merchants. Rivishin. A V egg Mark Rogers are cool. Agus Damiaksha Shin and Mehestach. Well Curtini of Accounton. Hiractor Sonic capping to Corcaigh ach near yin. Agus Marin Sheed Fos and Cluggerog will shock Nomad. Ducana and Falcon son. Tá an ceann a dul bhór Corcaigh an sá tá slua má bailla isteach an sá Tráchniúla fé mar bhí an teacht Spórt na Gael agus sa tulach agus I bhí ard chumá ins na cluichí a bhí ribh seo. Buile leas ag deire ag An Clár. An ceann Aaron lína ach clé ag deire agus neai gain díreachtaí na Sraith. Puchamach Marek Paddy O'Sullivan och chaman an Aharinel an Brisha ag Sean Desmond. Later go mahan son ag top Bert ag Irigay a stop an Irene a Shachs a Lár ke a Hiuchig Favor ag a Gaunor so ag Corcaigh ag a Dara agus ag Sneed Street an son top Brian Keating Carrick Tastal Chicken and Caro Sean Desmond Hernash Corcaigh ag Immert Nís Farley up in Oman News ag Irig's Bucht an son ag a Dara Ben Cunningham agus Denishmak or Yinshire they to Stracha Choma nor Vulshen Council agus Buile Sarah Mach ag a Dara tá sé go bra ach Iarach ar Stréan son ag Corcaigh agus an buile séir agus fuisvision An Clár sé nó bud atá fóca agus Corcaigh chun ahrú eile a dhéanamh ar a Dave Howell an bhfuil tá siad chun fanachta siad An Clár tá tris an tahrú a dhéanamh is dul me fágan na park tá Nailo Farrell cíimid again second céá takeisteach tá cúg nómad geile chun am fágan tá Hensá ar an lína agus Puck Schlasa ag a deire well maintar An Clár go meach sé có ach an brethe go deire sé go méid sé ag Corcaigh agus le bheith tócathe ag Míchéal Mullins ó An Clár. Dar nó má bhuan Corcaigh an tá cílíonn sé sin go rachaigh limnach trítín cléthe ceannis mar ní bhuina siad an Négulín agus fiche de bhua machchan son sin rud amháin bí seráilta níos An Clár. Spás stigan son acu. Smachta go deasan son ag Ryan Taylor. Clé maithar go siúd fuair sé buile déanach ar bhíon ceann son chuir isteach aige agus ar fóríl comá agus well Corcaigh agus an Luchlanta Irigí do Creason son ag a deire. Féchan son spás an buchamach smachta go deas ag Shane Kingston an captain Kingston go Hallianta Haran Trasnán sin ard score an son bhí Bert Gargamada ach ní ráidir Gargalóir agus An Clár ag Géile ag a deirean sa Corcaigh ag fiabhsú níl atra brabna súl ach an fiarna is lú. Nád a thuchtteag ag An Clár seacht gúlíon díag ag Corcaigh an sa. An clog ará go bhfuil cear nómad fáca. Cléhanna sé tá fiabhsús na secondí Dernach agus na nómadí déanacha mar capan Corcaigh go bhfuil seansa chun buamh an tamach agus an chéad count fééis Stúra Ben O'Connor an council na mithir Stray agus amach fada le Jack O'Neill fear clúné a cuinse agus ag a deire ag riseach an Ryan Timberhorian son smachtar Hernash ag Cathal Malone an ag seach ag an Rishatá Love an ard ag Johnny Murphy agus tucha an buile séir ag An Clár agus ag Mark Rogers. Ar leithscéal an tá fadhbanna teicniúla ó hús leis an srathú ó bhaile agus tá go bhfuil deachtaí glóirdaí atá ag Iarigh Farristeach an Sotseán óna clúdach nachhuilúntaach ag bris agus a teacht agus amacht ach ar leithscéal agus féidir rá go bhfuil Corcaigh ag trid Hernash an tá
in San Tarnala and bhearna is luathra ach deisianis ag An Clár an fearras mar sin a bhéadú amach a ríist. Rogers a ríist. Taifead an lína chúig agus seasca. 3 nómad le dalansa. Corcaigh cinnte tríis feabhsú le cúrna gaoithe sa Tarnala. Counts on seoltach yes agus for real. Ein count diaganis agus an puchamach loose lasfer ag Pádio Sullivan agus Corcaigh. Tá Shelavúha, tá Shelavaka, Desh, well here Gary Owen ag Tarlington Stiganson, Will Tarrington Yeneva Stiganson, Denham Shemacher ag Tarrington Yenevanson, Alan Walsh agus Tom Ray Trorig Dulles Jack, agus Beshe Spéisiúlanish, Cadéim Bre, a bheith ag Johnny Murphy, Beg Willis here, Denham Shemach Hintach, and Meg Will Erica, Sinead Kesht. Drama inis ag deir na himran sa Carta buin nochtad an long coolie Conor Cleary agus sé Cleary tam seach an leabhar an réitóra Maitre An Clár féhrú le den ómad an ús agus Corcaigh ag trid ar náis began buile Eric is dóla meg Corcaigh se well bhí buile Eric dénach sa cléig An Clár agus Mark Rogers a bhúil agus a bhuaig ach an sá Iomána deisianis ag Corcaigh dul chun tosaigh buile Éirice Ben Cunningham a hógaigh Naigúlín Ganísio Seanóna ach Sean buile tátaí agus deis Corcaigh a chun tosaigh nómad guile atá fága Ben Cunningham de Corcaigh buile Éirice ó sa chóramach Ívar Quilligan agus an counts on nadathe ag Ben Cunningham cúgan coolbar a Quilligan sa trógard ach níor leora sin tá Corcaigh I brab na súlan son gafa chun tosaigh agus críoch úntachan san cluiche áirithe seo cú ag I deire na himra Cunningham ach tá na hochtíí gan sa Siganson agus An Clár well féhrú Siganson aber bha agus brú teacht ó Alan Walsh agus ag deire an buile séir tailte ag An Clár an táimig amacht Corcaigh inis bhfuil siad ar tí an chéad fú a bhaintach fé stúra an bhanastóra nua Ben O'Connor Sinead Kesh ha ann fóstal dul dar nó má bhún siad cílíonn sé sin go mbeidh An Clár as an áireamh agus gur limnach go dtí an cléthe ceannis nis bhfuil seansanis ag An Clár Sinead Kesh Ryan Taylor Corcaigh an blochál úntagan son ag Corcaigh atá buile séir ag deire agus ní haíonn sé sin leis an slú amór ó Corcaigh ag buile séir ag Rogers bhear Rogers in Ishkan and Kenton Hogand. Tá seasca istegan sa tá mid an am cútah gorta níor bhéin ógra sa céad le agus níomh ag irid an sa ach na súlar father Johnny Murphy tá sé sin chur isteach ag Rogers tá bhearna is lúidir na fórnanis héna seachteig go na né gúlíon diaag agus seilehanis an rud is táchtaí ar fad agus arhuiile is le bheitinte Trí nómad am cútah gorta tá díreach feit amach an sa agus if go cadrih Corcaigh anna characar fad dung an sa Taiflam Seanóna seachún Corcaigh tá deisian son ag Alan Walsh tá countsa scuilta bhfuil séige tá go dain ón Dave Lína sár cúlín Allen son ag Corcaigh atá ag críoch nó go láidir an son agus cúlín únta eile ón Dave Lína héna hochtíí gan is sé Corcaigh nád an idea ag An Clár an brise an soniste tá misneach agus misneach ón díleg na Corcaigh gan is an counts an áfa go mithir stray tá breúir An Clár Is sé teacht amach go níad a hocrúin sa tá scóir ag tastáil má hastíí nu a bheits a cléthe ceannis caitheadh siad có Malone le ceann contorta go stig Tarring fan na talún stop ar an lína an son ag Pádio Sullivan ach beag buile cúvéidir go seasca
ag Mark Rogers tá nómad go le caite. Beg 3 nómad an Sundown Cooch of Corcaigh agus Máise is leor cóscóir An Clár anseo ach tá siad rá chúlín ar fána fós agus inis na súlar fad ar an action deirg níl duine ná Jory a fág an malanta slua aulmhór ó Corcaigh den semach bhfuil nó go cúig fáin géad den Loch Lanta anseo ó Corcaigh seach nóna agus be siad sásta go cinnte leis an taspáinte sin atá choristeach in san Teicniúla Mark Rogers tá tris anna crying an ar hana sé isteach sa Teicniúla tá scóraigh tastáil go dóite tá an mhair a dulgín brat agus tá sé sin ag Rogers Mark Rogers a ríist An Clár héna hochtíag I gcuine fithe cúlín an son Tílín sé sin inis go bhfuil cúlín atar agus an clog rá go bhfuil gá nómad agus tríocha second caite 3 nómad a bhí fógra tá Corcaigh fós an úachtar ach sellh inis an rud is táchtaí is leor cóscóir An Clár ach ní mór dómh cúlín eile chaimsú Corcaigh le sellh isteig Cansa seolta isteach bhfuil an crinnes a níl ag dara ar fóríl an tochtú ceantan amach a meid deisiamán eile má chlogs a rá dó chuig a seacht ar an uair agus tá an cansa well Johnny Murphy a dalisteach tá scóraigh tastáil tá Brian Luain ag iargid a grísa ach tá dóhan fechan sonnig an réiteóir an tá Tráchtaire bua déon cúlín amháin ag dara ag Corcaigh sár tarna haspántas sár haspántas a tarna le chur seach go chuinnig ag an mrisise bhíidir cúig cúlín ar fána ach rid siad agus rid siad ar náis in san Teicniúla an cúl ó bhuile éiricha ag teacht ó Ben Cunningham ar bhuile 60 nómad agus in áiríire chuir sé sin ar mór ceartí críicne siad an na láidir fad an chéad bhua fééis stúra Ben O'Connor cílín sé sin inis go bhfuil An Clár as an áirimh siad Port Láirige agus limnach a bheith le chéile inis dé sahar na gluthe ceannis chuir na Sraith ach do Corcaigh ó le bhú maithe sethe seo an chéad bhhealtas go mórta Sraith seach an óndáin tá slua áitiúil brasásta an bua tucha leotha ag deir antá cúlín atra ag Corcaigh héna hochtíag ag Corcaigh nád a fithe ag An Clár. Babhta le ar Dave Howell tá fad go leor leis a gceann áirithe so sin ceist bhfuil crinnes tá go dainn tá sé sin tomáinte thar an trasnáin an sna chúla héin siad beidir bhfuil seansiste an son ag Keith Smith an ceansa casta agus an mhair ag caint leis an mhair eile sásta go dara tá sé sin tomáinte fad nuair bheith comórtas na múna tosnú gan raid seachtaí deisinis ag Senan Dunford ón Tubworth an ceansa seoltaisteach agus scór son ag An Clár rá gúil sé nóméid tíag catatá deismá scórála eile teachtasteach agus tá sé sin teoratha thar an trasnáin a ríis tá iarg smachta ar a Dave Howell agus tá ránach an pasa thart agus ag deire tá siad sásta an ceanna hógant é héin agus ag deire tá Shane Kingston tá mar captain an Tráchtaire agus ibre tríd gus nasta deisir cúlín ag an lán tasí sin é Sean Desmond sin an chéad ríist agus Tony Kelly fiechan to Norda deis scórála ag an bhathach fér ó bhaile agus tá sé ag Tony Kelly agus rúthra dhéanamh inis ag Diarmuid Ryan Mark Holúd well Ben Cunningham bhí sé naca leis ach tá sé sin éasca agus éasca go maithan son ag Diarmuid Ryan is stig leis ó Glaham tá spás croistig ag Ben Cunningham dint go bhfuil lí séire bhfuil ceann ó nimir Cunningham an mhair go stadéir hedult an bhrata go deir atá go dainn se chuing Ben Cunningham cúlín go dtí seo bhfuil an séú ceannaige well an luairigh ón Loch Lambton Josig sé sin go bhfuil an séú go maith Brian Keating spás ó sa chóirne sig Ethan Toomey de Corcaigh agus tá sé sin tomáta thar an trasnánaige féchan son spás an bochamach smachta go dasig Shane Kingston an captain Kingston go halíonnta thar an trasnáin bhuiile hetá fáca Ben Cunningham de Corcaigh Bhuiile éiricha ó sa chóramach Ívar Quilligan agus an cansa nadathe ag Taiflam Tráchtaire seachún Corcaigh tá deisian son ag Alan Walsh tá an cansa scuilte bhfuil séige tá go dainn ón Dave Lína sár cúlín Allen son ag